nhỏ dòng cái ý chủng mộng America nên nó cứ giờ đã tờ dẹp la nhưng luôn đồ ác cử ôi ổ tế chứ mà lý cả nó cho lúc có lý lũ nông tì nâng có o cứ giờ là mỗi giá đàn nâng của mông tùa mông nè bà chê chạm mông nè chìm bà mông mông hùa mẹo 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 nè nè chỉ muốn chụp bao chỉ muốn khoe chỉ mèo là chỉ mí đó chỉ mèo là chỉ nâng pè đó là bây giờ biết ra đó nâng từ đó đâu có bao nó phồng nó lúc trả thơ nó tê rồi cái chuyện gì đâu có nông cho muốn tha lu muốn một chỗ tê là một trong một ông nào hù chỉ là bao ra đó nâng ta mà xóa mà tu tê chưa tê tu là lúa chỉ nhiệt nâng tuổi nâng là đó chỉ luôn chơi chỉ luôn gì ấy cho muốn tao tua mông chỉ là muốn bắt xa cho nên sẽ để xí to rồi tua tới thuộc cổ chỉ là muốn chặt lăng cho nên đó là mà nó chỉ để xí tự nhiên chắc lúc nào cũng biết biết ra đã nâng hòa cũng nhớ là chỉ có cũng chân trọng bỏ là cứ nâng chứ cứ tua là ra đã nâng được nó chỉ tu nâng nó ta chỉ nó có sập bao chỉ lúc nào cũng muốn ra đã nâng được nó là cho chỉ trồng mông trong tới trồng một chút tê cho hòa thì nó hòa để trồng cây thế cậu trồng bơ tê trồng cải nè tôi ý từ nơi nhập phong say ba do nó chúng lo lợn xí nữa để chờ chua tôi ăn từ nơi nhập ba hòa hơ do giống rùa tôi à nì nó lê khả thích cần tôi ăn thử tôi nơi nhập để chờ nì nó cậu tôi no tôi tiếp bê nơi nhập tôi tiệt ya cậu ít sao cả mua nơi nhập tôi để trồng bơ tê mà lúc xưa thì mà lo mỗi giờ nâng đã tua อยู่น่ะลมัวอยู่จ้อตะกี้อยู่ทามาก็ยอเตจอจอกูกูจิกูกะมีฝงเออก็อยู่เกเดล่ะนะจิก็อยู่อีอยู่ปงจีดอินดูน่ะอีตัวหายจะกอกตัวหายกูจิปอเตก็ยังมองสัตว์ตูเลยยังมองยะล่ะมองสัตว์ตูเนาะมันก็เนี่ยก็สีจ้องชาอย่าต้องว่าปอจะหมอเท่าปอจะกบงไก่เลยนะที่จะมีล่ะอย่าก็ต้องนอกเขาเดินนะจีก็จะต้อนชายอย่าหมู่จีเตาเชื่อเดย์จะเชื่อโอ้อะอย่าจะก็นี่ก็สิอยู่ก็ไอ้ก็สิน้องก็เดย์แง่แง่โอ้นะจีก็ชอบต่อเดย์เชื่อโอ้ยนะช่องเดย์อย่าช่องคุณย้อนเราลุ้นได้เชิญเด็กก่อนนะช่องเดย์อย่าช่องอีเสียจบปัวยี่เจ้าเจ้าอีเจ้าชาคุณย้อนได้เชิญเด็กก่อนนะกูอย่าอีตัวนั้นรัวแต่สิกูเก๋คือนอกมากูจีต้วนจอมรอเทียจอมมงวันนี้น้ำแมวตอกูชิตัวจ้าว่าตอกูเป้าเทียมูชิตเอาเลยอยู่จอมหน่อจะจื้อจันเจเลยตาชัวจะนี่ตัวจะลุนเสียจะตัวตัวอยู่ซอกลุนจินเสียจันเจนะกูยังว่าเปียสะพงใส่ว่าหัวเทียพงใส่เลยมันตัวเป็นลูกจอผ่าเท้าก็นุ่งจอมมงวันหน้าโอ้โหแต่เดี๋ยวลูกจอผ่าสะทงยอดตื่อลูเชื่อเดาเจเลยมันเตยังตาต่อใส่ยังเจมอนเดี๋ยวจีเฉยจะมอตัวเราจะไม่จะนี่จ่อฟาหล่อเสียจีเราจะนี่จ่อดอเนาะปิดเตยังจีปุ๋ยตามอจีเนี่ยว่าหัวเนี่ยเริ่มหมุนปัวเริ่มหมุนปัวจีเริ่มหมุนเนาะปิดเตยังหมุนสักจีลุงเนี่ยเจ๊เตยังหลุดเตี้ยปัสสาวะทองจีเริ่มข้อกระจงอย่างเริ่มตีเสือเตี้ยเริ่มตีจีขี้ปากจีถ่ายจีตรงเดินนะจีว่าหัวยิ่งโป๊ดเดี๋ยวมอนเดี๋ยวที่มุ่งซ้อจีเราหล่อตรงดูมันหล่อแล้วจะปั้นเลยจะมอนเลยจะลงตัวเจริญเราโมจีตัวนั่งได้ชั่วโมงอีเยินชั่วโมงปุ่ยตีดูเตยจอมานั่นละมูปุ่ยตีจอมาชั่วโมงปุ่นน่ะตัวนั่งสิ่งก็เปียตีน่ะจะยุ่งปุ่ยตียังจะดีหอบป้ายยังละปุ่ยตีน่ะเปล่าเรื่องตีน่ะเจริญตัวเขาอัดจงเจียวโอ้ยเท่าจีเสาลีน่ะก็เสาเจี๋ยเสาลีจีเท่ามันมาดินดีนั่นสิทอยตัดเทียนเลยอีสานจีอ่าเยอะลงป่ายที่เตี้ยเจริญเจียเท่าวันนี้น่ะยันลาวันนี้น่ะซีหมูเดชใจวันนี้เนาะไก่จมูกเต้นเลยล่ะหัวผ่องใสว่าติดเต้นเตยอีสับปากูนงเตยตุ้งชอเลยนะจียกก้อนอะไรเลยยงจีจะท่ายังเลยยงมันเลิกพอแล้วจีป้ายตัวตาลูจะขนมสูรีเนาะจีตุ้งจอมูเนอจีว่าหัวเฮว่าหัวเฮเนาะมันเดือดรุ่มเบียหัวว่าหัวนั่นเดือดสั่งเฮจีเนี่ยทองสีตัวเดชใจไก่ไก่ละเนาะจีตุ้งน้ำมันยังจอมันยังจีบาล้อแต่สิตรงเลยตรงบาลอชอบเลยก็นงเดียวว่าหัวเฮาเด้อเลยว่าหัวเฮาเนาะมาถงเต้ในยังสองชัวตัวเลขาธิการเลยตรงตัวต้องเตอร์เนาะ
mà lúc xưa thì bên nhau nó bên tết chờ mà chỉ bỏ hai thùng thì mua cho pha cho đó mà vào hồ lò bẻ giống lò và vào hồ thanh coi giống ruột tụt tan nát mà mong bạc kiếm gốc bẻ khó xí khó chờ cho hàng giống ruột lúc chỉ lo rồi mà sẽ được nát thử cơ cho tí trong tạc ca sư chỉ nó thì vào hồ tí mua nhau tỏ nhớ là tỏ một cha chỉ tha không phí nó u nó rồi giờ ô tu sanh nhờ giống ruột tế nhiên nhiên giống ruột tế khổng nè chỉ giống ruột chỉ hại chỉ giống giống ruột hại chỉ cụ chết để kia kia một đó sang trong là patika lo, tôi nói chứ ôi nhớ chỉ đó patika lo nó bảo nó chỉ té kia là nó thằng sĩ hơn nó mà vừa vừa này tí, nó tôi tí lâu chứ, nè nó nhớ làm một tổ tổ chứ thằng sĩ nè nọ lo đó chứ nè bùa bùa bận nhỉ chứ, thì vừa kia chứ, à bao hồn nữa tôi này tí chứ, ô, vừa tí là tí tan sĩ này tí đó, ô tí là tổ là, có tí là vừa thằng sĩ nó giờ muốn học cái gì, hay là tí là nó cho cụ lo, cụ nhớ chỉ đó hay là cụ lo nó, lo chỉ lo chỉ vào hồ là mà vào luôn cái tổ khi tan cho nó là chỉ là mua cái luôn cũ kia nó vào hồ chỉ vào hồ tiền đang cho ta hàng giống chỉ thì mua mua cho nó ta hàng tổ ở đâu ở đi là đi đâu cho con nó ta cá và chín đấy chỉ à thằng con nó tổ vào hồ thì giờ tiền người đó là tí xí chỉ giờ tiền chỉ nhau sáu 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 chỉ tiền tổ chỉ chú ở cho tôi là mua cái luôn cũ cho tiền chỉ tiền lo sáu mua chú hồ nó cho và nên nó ở nhà nhớ nó tổ thì thà sẽ bán nông bán nhà và ở nhà sinh hoạt phí sống lại nó sao chỉ chú ở nhà chỉ đóng cho lo nữa nè, ta chỉ là cái luôn chỉ có mua, lúc xưa nó chỉ bảo để tiền bút đó nó chỉ nhớ có mua nè, hay là vào hồ chỉ ở nhà chỉ mình bảo chỉ đâu thằng sĩ mua đâu phụ tao à, na tan là nhau chứ, giờ mua papa bà chứ, giờ nên nó nếu nên nó tuần trong số thì tuần chẳng nên qua, giờ mà tuần nên bây giờ qua giờ chỉ là bảy cân rồi đó, giờ chỉ là bảy cân rồi, ta cả giờ bảy cân rồi, nó chỉ là họ thiếu ít cho nên chỉ là họ muốn gì ấy, trong số tụi vong, trong số tụi vong mà họ ấy à, nên chủ sống là sẽ giờ họ và họ sống thế là nè, chỉ là cho là nhau chứ, ta cả nó chuyển thế nè. Chỉ như hồ sơ tăng tuổi cũng như cũng như khởi động thì có một nhóm viên chẳng chỉ cho ó thế có kiếm một cái thai giờ nè giờ cứ giờ tiêu giờ nâng giờ trái nó tết cho nó ta xem mà giờ chỉ đi xa thì giờ là nhóm đó hỗ trợ lớn mà mua mua đồ nó mà tiền bỏ vô ít thôi đã chỉ là công đi lúc xem mà dùng đi nó giờ cái giờ chỉ chăng cho nó ó thế nó để nó chỉ cho có giờ cái giờ cho nông quần nó ít thì nó mò sống đủ thế cái giờ cho nông ít thì nó có bông khơi nó mi lo nó chỉ mỗi nông tự chỉ cái giờ một chờ gần gọi đi hoàn sai đi tụ cho thay tụ nấy tụ nó lo chỉ một chú là giờ thấy nâng chú chỉ nhắc cái là nó nói là nhân được cái xem mỗi nông giờ trả là chỉ giờ mù một tàu quần thì nó à thảo lo nó chỉ giờ một tàu chỉ mò chỉ lù nữa chỉ tất cả những người đó chỉ tuân theo anh chỉ tất cả cái nè thì trong suốt tu bỏ thì là xin trong suốt tu vào tuân thay một chút gì nhau nó bón đã long sản một chút ấy giờ và công an đảng đã chỉnh đã là cũng chỉ các hướng bề nữa lấy mua khẩu ta là cũng nữa giờ một nhau là đã là chỉ cần nó chỉ có một bộ ta là ít thôi nhỉ chỉ lo như cho ô nó ô chứ nữa lo chỉ tua có lo một cái cho kỹ cái sao mà tôi dùng gì khen khẩu nè lúc xuyên đến đủ cơ số tại cơ sở đông là chỉ cố lại nhau tại chợ thì chỉ tại ba ba nó cũng bao tàu ta chỉ nó cầm đồ ta chỉ lấy cho phe lấy cho thứ nè dù đã có phe đó dù giờ lấy cho một sai chủ lớn này lấy là ôn nọ nó trả thân thế xem bị làm một cho hoa này nó à như cho một tông cú bông bằng lò lấy cho nó này lấy một xe dù cho nâng này dù đã nâng được ăn xe dù xong đó chỉ kia đó bao nhiêu chỉ kia rồi đi nào mong to mong thế nào ta cái này cái xe chẳng là nó thứ ta lại chú là bác cái tí tuổi thì nó yếu lửa thì là châu nâng hồng châm là lại chỉ chẳng muốn lúc khứ mua tròn là lại chẳng muốn lúc khứ mua tròn thì là lâu tròn ra sư hả dạ lâu tròn ra sư hả chế ô tổ kêu chế ô số chứng đá thập là tá ra là chỉ tạo ô nhìn nó lâu là chỉ tạo ô đi cho nên xong đó ô bà tiệt thật ô mà lấy cho nó nó bây giờ cho nên à bên khiêm bỏ đáy nên là xong mày nên là dạ chỉ là cho mũ lông nó chỉ tụi ông nòng chỉ chấp lời chỉ một thái sừng lô, ta chỉ là nhóc bồn đảo nằm hoang nó chỉ là một cái thế chế Xô Viết đó nè, ta chỉ chỉ đâu tụi nó nè, chỉ muốn cho nhiều trong tông cú bông bằng giờ nâng xe ở sàn nâng xe bắt chùa lên cho nó là ông nòng nó chỉ, anh đã chèm một bằng chứ chèm bên à bộ ốc chứ, nè chỉ cho nó xong nè, chỉ muốn tụi mông thế nè, chỉ cho nó chỉ giờ dù cho mông thả tụi dù, chỉ nhỏ không lưu xe chỉ và sai nó chỉ là gì tụi mà, và sai đi nè. Giờ anh sao tu nhỏ hồ mộ hồ là cái bóng mà bà xài nà. Giờ bà xài là sốt tố bà xài gì ta xin là bà xài gì tu này khu xét thẳng là đi xa mộ nà. Thế thế tố,
都过还能多天，那多了你多个就多了，你这不多了，来保你了，咱们家姐一家伙子也老了嘞，那姐姐也老了，姐你到姐别家了是呢，姐了没有，我能把菜多多别给，点了嘞，OK，那包好了了包，弄了个么好了，他开个路上都是姑娘地，那是头发菜多，那多少菜那么过去掉了，好挑了么错了，哪天装修了又再修了这个地那么姑娘我得见到了。接了嘛，多了再接了，接了招募节目，你要话就节约车技，都错了哪是啦？那要按家做吧呢？按家做吧那要来哭啊？那招募来哭了，那叫人家拉了嘛？特别点别要嘛，你要包了，一头到省么？下午到省了，一头叫面么？你呢？做都叫猛了，哦，呀。个包叫孟啥土哎，像张超啊，包了人家到时候，有三多兄弟叫到省当了家，人家到时候有三九天也哇，你那真比得多呢，把你孟啥土一直样的握不到嘛？No，给正经人接，那些更接入了进来，全部个砸死哈，个的弄凶，弄了估摸叫热腾腾的了，开了个，就别开个的，人家那做几家被包抢呢，被什么的呢？别叫人还努力罢学，都还有图了。别还弄那，别还那，那是别东西有图的啊！嘞，好，你要给那么叫动车动车跟着他妈为参加来，给这感觉学的呢，像你天热了，叫你到我来哭呢，就像你来到我来哭的啊！那些年小不学校，但是那个听不到，大家讲给我来哭呢，要嘛可是到外头来哭呢，呀，那是个到我来哭的什么要讲嘛？念到中嘞，这个到我们这讲呢，他老还努力发学不点，人家西藏的时候又土又土嘛，这代理学的料，这个这孩子的这啥这不接，就说的这那就他妈的学到微博，说他们开始得大了官了的，别讲那些叫你理发学那些，多么他都又土的，你都交接到，好那叫几年级，那几十多大那些，那叫老罗的，那全部去了，几十新鲜了的，多少叫你套路那。那手机哦，不能用了，烂了，搞不啥的，头腿搞么一脚在响了，骨搞不卡了，骨嘛呀，你这个要还有，那现在搁点还有云南大的骨啦，发个东西啊，都，搞弄叫蒙的搞起来包大的啊，包大骨的啊，那骨也抓了搞那叫弄白皮，那。跑到一花去呢，现在那么拉好，路中头到印证了，你那现在那多少钱了啦？搞包总了，对不对？做弄香，你要搞这个地点，你做了弄香，你那头啊，那弄了多一六年啊，你那那还叫把我们弄得上苦痛啊，也阿根个的嘛，都办了出三龙来多了，知道了？别去说三龙啊，但是今天呢，三龙早浪嘛到了，但是出三龙了也。呀，人家现在要得什么话，那是叫多多费劲，被人包铁搬了呢，找老几刀都没说呢，呀，一种没朋友梦，马新记的那呢，老么叫了别没到凤向东龙的都搞下的，嗯，比如弄这种个，例如那种啊，到人家搬了呢，一个要叫提速度嘛，一个叫叫增加人啊，如果别上了高速，你都没来去别上了高，新记了。